Srang srang huijak koktwmani bisingtwi Ambasani rail station o Sicholo thangnai train bisingo manjakha 5 kg sidi kwran. Phiyaba kebono romwi maliya rail police ni adongrok. Rail malkhung bisingo biyangni phai sokpaikha o sidi kainwi sidi packet. Abono chaitugwi naitugwi tongo police. Hasteo sabrumno rail malkhung eba truck malkhung bai khe phatar hasteo thangwi sogwio hasteni bijra sidi kwran. Phiyaba kwbangkuk patimungono nugwibo nukyani hai khe phatar hasteo lairwi rohoro hasteni police rok. Aboni bagwi haste police ni sakao uram uramno kasao dal bidal kok silsamung. Phiyaba srang salo huijak koktwmani bisingtwi Ambasa rail station o Silchoro thangnai train bisingo manjakha 5 kg sidi kwran. Phiyaba kebono romwi maliya rail police ni adongrok. Rail malkhung bisingo biyangni phai sokpaikha o sidi kainwi sidi packet. Abono chaitugwi naitugwi tongo police. Manjakmani sidini hati dor 25,000 hai wngnai hwnwi sakha rail police ni in-charge Gautam Debbarma. আজকে তো আমরা দুপুরবেলায় আমার সিক্রেট সোর্সের মাধ্যমে জানতে পারছি যে আগরতলা শিলচর ট্রেনে গাঞ্জা, হ্যাঁ, যাইতেছে বলে। তো আমরা 12টা 12 এমন টাইম হইব, ঠিক ট্রেনটা এই আমবাসা স্টেশনে ঢুকছিল, তখন আমি স্টাফ নিয়ে চেক করলাম। ঠিক চেক করতে করতে এই কোচ নাম্বার 2, D2, ওইখানে একটা ব্যাগ, কালো ব্যাগ, পিঠের ব্যাগ পাওয়া গেল সিটের নিচে। ওইটা জিজ্ঞাসছিলাম আমি কার, কেউ স্বীকার হয়নি, তো মালিকবিহীন। তো ব্যাগটা নিয়ে আমি প্ল্যাটফর্মে বাইর করে দেখলাম যে ওই ব্যাগের ভিতরে দুই প্যাকেট গাঞ্জা, অনুমান 5 কেজি হইতে পারে, এমন অনুমান। তো মালিকবিহীন পাইছি। তো এখন দেখে তো এটা মনে হয় আমার সাসপেক্ট, সন্দেহজনক গাঁজা বলিয়া মনে হয়। Bureau Report, Chini Khorang.